ndabaramukije mwese abakunzi bacu kandi ndabahaye kaze kuri YouTube channel yitwa Dusoreni TV. YouTube channel izobashikiriza ibintu byinshi bitandukanye, ariko uyu munsi tugomba twigire hamwe guteka igifungwa coroshe kandi kidasaba uburyo bwinshi kandi cy'akanovera. Nagomba ndabasabe rero mugire subscribe, share na comment. Ivyumviro byanyu birakenewe kugira ngo tumenye icyo twohindura, madutera ingufu. Hanyuma tugomba twigire hamwe guteka. Iki gifungwa cyacu kigizwe n'ibiraya, karoti, harikoveri cyangwa imikerera, poivro, seleri, tomate, oignon rouge, hamwe n'udutungurusumu. Aha namaze kudutegura neza. Aha harimo umunyu n'amavuta. Karibu rero. Ukuntu bitegurwa: tangura gukatagura ibiraya canke ibyo byose ukabikatagura. Duhere ku biraya, ubikatamo kune kugira ngo corohe gusha. Akabugita kanje karakarisha ndagakunda cyane.
Okay, aha turahejeje gukatagura ibintu byacu. Kugira tubandanye dutegura neza, tutangura gufata ibiraya tubishire mu mazi kugira bimere nk'ivyoroshe buke buke muga ntibishaye. Ushira mu mazi ukarindira nk'iminota 3. Okay, twagiye. Aha twabishize mu mazi byabize bimaze iminota 3. urumva shizeho, urabona ko byamaze koroha. Harageze ko tubikurayo. Aha rero ibiraya byahiye, amazi nayasheshe, tugiye kubikura mu isafuriya kandi ubigira witonze kugira ngo ntibivungagurike. Yego, imbere nterure. Twahejeje kubyarura, duhejeje kubyarura tubicisha mu mavuta kugira ngo tugire igifungwa kimeze neza. Aya ni amavuta shishe mu ipanu. Shiramwo amavuta akwiye aho wotetse sote. Amavuta gasha, hama ugaca ushiramwo ibiraya. Kubera ko biba byamaze guca mu mazi byoroshye, ntibiteba kabisa. Hano ndayikunda kubera aha sibuze umwanya bimaramwo, ariko urabibona ku maso ukaza urahindukiza uko birasha. Ubona nk'iki cyahiye, ukaba urahindukiza kugira ku mpande zose ishe kimere neza. Rero urabibona zamaze gusha. Yego, tugomba tuzarure. Kugira amavuta avemo.
murabona rero ibiraya ngibi twaje kubicisha mu mazi munyuma ducisha mu mavuta ngibi biri ngaha. Aha tugoma dukurikizeko gucisha mu mavuta tunatwo ngabo dukoresha amavuta atari menshi. Twagiye kubabura ya yumuke hanyuma ushiremo utuvuta dukeya utangura gushiramo igitunguru biraheze murabona byamaze guhindura isura imeze neza cyane. Rero tugomba dushiremo tomate ko burya karoti nziza kuzihinga cyane neza zikunda zidahiye cyane kuzikorera harata cyane rero turashobora no gushyiramo umunyu turagezanya umunyu bivanye n'ibyo watetse uko bingana. Rero atetse bikeya ngo mashyiremo agatungurusumu nako kagenda gakunda karimwo kabimota neza kabisa kamoto ni kose. Biboneka ko ari ifungurwa biryoshe cyane kujisha. Abakunzi bacu kandi turabaha karibu ufungure. Mwibagire kugira subscribe, share na comment. Tubwire uko mubona bimeze. Mubona bimeze gute bakunzi bacu? Aha. Urindira akanya gatoyi gasha itomati zigasha zikamera neza kurindira ko dushiramo bya biraya byacu. Urabona ko ibintu bisa neza. Aha murabona namwe ko
byose byahiye, isosi imeze neza kabisa. Hangomba bashyiremo bya biraya byacu. Bisa nkaho bigeze, murabibona namwe zimeze neza cyane. Zoroshe gutegura kandi zidatwara umwanya muto cyane. Turaburonse imfungurwa z'akanovera kandi zitazimbye, nta mutahe munini bidusaba kabisa. Rero makeyi ugafungura neza. Rero twumvise uko byifashe. Bakunzi bacu rero, aha murabibona imfungurwa zaheze. Yego zaheze gutegura imfungurwa ziryoshe cyane. Ibiraya birimo imboga ziryoshe cyane. Aha rero tugomba twarure twumvirize ukuntu bimeze. Murabibona namwe. Biraryoshe kabisa, biramota neza kandi biraryoshe cyane. Bakunzi bacu rero, imfungurwa zacu ngizi zaheze. Ndabona ko ari inyanya ziryoshe kandi zisa neza kweri vraiment. Urabibona. Ikigwa cacu cy'uyu munsi gihereye ngaha. Tuzosubira ubundi munsi. Bakunzi bacu rero, turabashimiye ababanye natwe muri iki kiganiro, kandi turabasabye kandi musubire kugira subscribe, ngaba muyigira rimwe cyangwa se abone, like na share. Ibyiyumviro byanyu birakenewe muri comment, mutubwire ibyo dushobora kubandanya tubatekera cyangwa ibyo twohindura. Ibyo mwabonye bitagenze neza mutubabarire cyane. Murakoze.